Hello, mga ka-vibes! For today's video, samahan niyo po akong bisitahin itong mga fish pond dito sa amin, dito sa Sabang ng Barangay Laverty, Mayorga, Leyte. Hello, mga ka-vibes! So, for now, adi po kita yana ha Barangay Laverty, Mayorga, Leyte, kun diin adi kita ha may Sabang area. So, didi ha amon, didi ha Barangay Laverty, damo an mga nag-aalaga hin bangus. So, makikita po naton didi nga almost occupied ngadi nga area hin mga fish pond hin bangus. Usa gihapon ini nga panginabuhi didi ha amon an pag-alaga hin bangus. Okay, mga ka-vibes, aton panginanoon an ira mga fish pond didi ha may Sabang, particularly didi ha Barangay Laverty, Mayorga, Leyte. Tara, let's go! Ini nga tubig dinhi o tinatabag na Sabang, amo ini an tubig alat. Ini nga Sabang is connected hiya ha dagat. Ini dinhi nga area, an iya kahalarumon is nasa 3 feet to 5 feet. Pero kon ada ka ha butnga, estimated nasa 5 feet hiya an iya kahalarumon. An ira ginhimo nga fish pond is nag-usok hira hin mga kawayan and then gumamit hira hin fish net na made of nylon ngan color black and green. An ira pagpakaon han mga isda is kada aga ngan hin kulop. Habang nagpapakaon ka han mga isda is malilibang ka talaga ngan mawawara an imo stress. Kaya usa gihapon ini nga nakakabulig ha imo para maibanan an imo stress sa panandalian. So, ano ta it aton alaga dinhi nga isda? Bangus. Bangus. Pira na po ini hiya ka bulan tikang han iyo pag-ano, tikang pag-alaga? Duha ka bulan. So, estimated po, mga pira pa ini ka bulan ugsa ma-harvest? Mga duha pa. Oh, duha ka bulan. Na ano? Mga pira ini ha kabug-os nga ano, usa ka sugad hini nga ano? One two lang. So, 1,200 na ano. Kun usa, one two gihap. One two. So, may-ada pa nira usa didto nga fish pond na kuan gihap hin 1,200 pieces nga bangus. Nakaabot ka hin, kuan, tag pira ka kilo to sugad hini? Baga estimate nga na-harvest. Mga 100, mga 600 o 70 kilos, it 1,200. Sobra kay namon, namot pira adto ka kilo namon una, basta nahalin kami 80. Mil. 80 mil 500. 600 ba adto? 80,500. Mga pira ka bug-os adto nga isda nga gin-alagaan? One two. Okay na. Nasakob hin pira ka bulan, tay? 4 months. Upat. 4 months. So, talagang tiyaga lang. An imo tubong, expenses an tubong. An mga gastos, tay. Tubong, waray ko maihap pa ito, kay ito nakalista na ito. Estimate. An imo estimate, mga pira? Mga estimate ko, mga Ngada it pag-harvest? Mga 50 siguro. Sobra. Kasako. An kwarta? Support ini, tay, hit kanan ano, BFAR, hit aton ano, LGU, Mayorga? Waray, waray pa man. Pero may-ada gihap nira iginpanhatag nga mga ano. Nasiring hira may-ada, waray pa man kun kakuan. An pag-harvest ninyo, tay, an estimate han isda, mga pira ka kilo an usa? Kuan na to. Naabot. Naabot hin tag media. Media kilo an usa pag na-harvest. Okay. Amo po ini, mga ka-vibes, it kahaluag hit ira mga fish pond didi ha Sabang. So may nakita po gihap kami nga mga talaba didi han mga poste han ira fish pond. Naghimo po gihap hira, mga ka-vibes, hin mga tulay didi han mga sides han ira mga fish pond para madagmit an ira pag-access if in case may-ada mga buho han ira mga net han fish pond. Ngan kumadi kami, mga ka-vibes, han usa nga fish pond nga may alaga gihap hira nga mga bangus nga gintatag-iyahan nira Leah Baloska, nira Nabikay Baloska, shout out po. Amon ini gihapon ginbisita kun ano na kadagko an ira mga alaga nga bangus. So, same po gihapon an ira fish pond, an ira style han paghimo han fish pond. As per Nabikay, ready for harvest na po an ira mga bangus nganhi. So yana, mga ka-vibes, adi naman kita didi han usa nga fish pond nga kanda Nabikay. So may-ada hira gihap didi alaga nga mga bangus ngan ready for harvest na hiya. So kun hin-o man an naruyag pagpalit, so saka la nira iha-harvest. fresh nga kukuhaon didi ha ira fish pond. So, an 1 ka kilo, naabot hiya hin tulo ka bug-os nga bangos. Kaya kon hin-o man naruyag, you can visit ngadi ha Barangay Liberty, Mayorga, Leyte, didi ha may baybayon, didi ha may Sabang area. So, amo la adto, damo nga salamat. Maraming salamat po sa inyong panonood, mga ka-vibes. Thank you!